Hola, mi nombre es Diana y les voy a hablar acerca de la auscultación abdominal. Desde el punto de vista del examen del abdomen, conviene tener presente las estructuras que están contenidas en él y la forma de reconocerlas, su ubicación, tamaño y alteraciones que puede presentar. Para describir la ubicación de los hallazgos del examen físico, el abdomen se puede dividir en cuadrantes o en regiones. Lo que se trata de auscultar son ruidos que derivan de la movilidad del intestino y posibles soplos vasculares. Se efectúa antes de la percusión y la palpación, ya que éstas pueden alterar los ruidos intestinales o ruidos hidroaéreos. La auscultación debe ser metódica y cubrir los distintos cuadrantes del abdomen. Mediante la práctica es necesario familiarizarse con las características de los ruidos normales para poder distinguir cuando estén aumentados o cuando están disminuidos. Como todos los sonidos, se puede distinguir frecuencia, intensidad, tono y timbre. Lo normal es escuchar como clics o gorgoteos regulares entre a 5 a 35 por minuto. Cuando el gorgoteo es prolongado y de tono bajo, se habla de borborigmo. En las diarreas, los ruidos intestinales o hidroaéreos están aumentados en frecuencia y cantidad. Cuando el estómago está distendido con líquido porque existe obstrucción o porque ingirió gran cantidad de líquido el paciente, al sacudirlo se puede auscultar en la región epigástrica un bazuqueo gástrico, que son ruidos de alto tono semejantes a los que se escuchan al agitar un tonel parcialmente lleno de líquido. Otros ruidos que se pueden auscultar son soplos por flujos turbulentos dentro de las arterias. En mujeres embarazadas vamos a poder auscultar los latidos cardíacos fetales a partir de las 16 a 18 semanas. Estos se van a escuchar mejor con una corneta especial que usan los obstetras.